Halleluiah. Nuam ei mate. Pasian phat vala a nuam om lo hi. Pasian sungah kibual khate pen a hampha hi mai ei ve mate. En biakinn pai in a nuaksa khong i ciah level hamsa mahmah hi maw. Pawlkhatte a hehsa khong ciah thei maw kei maw. Tuni zong hong paupau leng a hehsa khong na ciah nau zong thei nai lo maw. Ahi zongin ah Topa lungsim tak tawh i biakpiaknak le tua sung munah lungmuanna om ngiat hi. Amen. Topan tuni in ah suahtakna hong pia ngiat ding hi. Picinna hong pia ngiat ding hi. Amen. Nakpi takin a lungdam hi. Topa in ah hun pha hong pia ngiat in ah mate, eite hanciam zawh thu zong hi lo, eite hih theih zong hi lo in ah, hih ci bangin ah Pasian a it a tate tawh Pasian phatkhop theihna kimuhtuahna hong pia, tua i Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam ngiat hi hang cih tua hong gen nuam ing ei. In ka innkuan un ah gospel hong pai ka hih manin ah mate, ka zi ka tate zong a mai-ah hong pai in ah, amau zong kam khat kam nih ci ni. Khutbetna tawh hong muak ziahziah vo leh, hong pai phei vo leh. Tua sungin ah Topa hoih hi, kei tungah thum vei ta ci ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei tungah. Topa hoih hi, kei tungah. Topa hoih hi, kei tungah. Amen. Topa hoih hi, ka innkuan sungah. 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 Amen. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. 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 Amen. Topa hoih hi, Kawlgam ah upna tawh pulak ngiat ding hi hang. Topa hoih hi, Kawlgam ah. Topa hoih hi, Kawlgam ah. Topa hoih hi, Kawlgam ah. Amen. Topa hoih hi, Columbus ah ci ngiat ni. Topa hoih hi, Columbus ah. Topa hoih hi, Columbus ah. Topa hoih hi, Columbus ah. Amen. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Amen. Lungdam ei. Kei ka min pen Zun Lut in, kei pen Psalm 121 ci ding. Psalm 121, verse 1. I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? Verse 2. My help comes from the Lord, the maker of heaven and the earth. Verse 3. The Lord will watch over us, nor slumber. The Lord will watch over Israel, slumber nor sleep. Verse 5. The Lord will watch at my right hand, nor slumber. Verse 6. The sun will not harm by days and night. Verse 7. The Lord will keep you from all harm. Verse 8. The Lord will watch your coming and going and forevermore. Amen. Kei ka min pen Tung Mang in, kei pen Matthai lian 5 neu 3 ci ding. Matthai lian 5 neu 3, kha thu lamah zang, ka kisate sungah vantung ki-ukna sungah mite ahih manin tua bangah mi hi uh hi. Tang 4-na, thauna in a tung a tang mite Pasian in hehpihna ngahsak ding ahih manin tua bangah mi hi uh hi. Tang 5-na, lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding ahih manin tua bangah mi hi uh hi. Tang 6, vangukna, Pasian i tangsaute ngah hanciamte, Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lang sagihna, midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Tang giatna, lungkimna lungsim takpi tawh Pasian a zong mite ahih manin, Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Tang kuana, kilamna dingin a hanciam mite, Pasian tate cihna ngah ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Tang 10na, Pasian deihna bangin a gamtat bangin bawlsiatna tuak mite, vantung ki-ukna sungah om mite ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungdam ei mate, Pasian in hun hoih hun pha hong gelsak in a ko innkuan zong tuni i sung munah Columbus ZCC pawlpi ah Pasian in ama min phat thei dingin hun hoih hun pha hong piak manin ah Topa tungah lungdam ko masa ung. A nihna ahih leh hih bangin pulpit hong luahsak hong awn ahi mate, sia pate innkuan hi ta leh upa vaihawmte, sia siamahte, pawlpi mi mimal kim tungah lungdam ung cih lungdam kohna a masa in hong pulak nuam ing. Tua khit teh tu sung tengah Pasian i kei i lungsim sungah mate hong phawksak thu ken zong kam khat kam nih hong hawmsawn nuam ing. Ina tu sung teng ka khualzinna ah zong ka na pulak den kammal khat hi ina Pasian in zong kitangsam hi ding cih kei lungsim ah zong hong musak ahih manin ken zong hong hawmsawn nuam ing. Ina denga ya Tung Mang i hong Lai Siangtho simna, Mate a lian 5 sunga thuphate a cih tawh tungtawna mate, ina tang 9na sungah kilem nading deih a a hanciam mite thupha ngah mi ahi ci mate. Ina tu laitaka i dinmun sungah ei innkuan sung hi zong, nupa kalah, tate kikal ahi zong, pawlpi sungah hi ta leh minam sung ahi zong ina buaina a tuamtuam i tuah thu om kha thei ding hi. Pasian kammal sungah i zaksa mah bangin ah kilemna deihin a hanciam mite pen thupha ngah mi ci ahih manin i nuntakna nisimah i phulkhak ci le sa, haksatna tuamtuam, natna satna om ding, tuate hangah i phulkhak haksatna tuamte hangin ah lungkia het loin nisimin kal thak, ngaihsutna thak le i kam sung panin thuphate a pusuak den nuntakna i hih ding pen Pasian tate i nuntakna ahihna mate. Tua a thakin ah hong hawmsawn nuam ing in, kei pen kum 40 pha in ah ka khang pen Lai Siangtho sungah i sim ciangin kum 70 pan kum 80 pen mihingte i kum nak ci in ah tua sangin zong to, kum tampi a cidam zong mi tampi kiom mah mate. In ah kei i ka nuntakna ka et ciangin kum 40 pen ka khan bang a lang pai ta dan a ngaihsun e maw. In ah tua sung tengah tu ciang dong kum 40 sungah ka nuntak sungin ken bang Pasian a dinga bang teng sem kha. In ah tua le kei ka nuntakna ah Pasian deihna ka sep khak thu um mite tungah hi zongin ka kizoppih mi thu um mite ahi zong u le naute tungah, pawlpi mite tungah ken Pasian i hong piak nasep ding mate, thu hoih thupha ken bang teng sem kha khin ka hiam ci-in ah mate, Pasian in kei i nuntakna hong ki-ensak in ah hong kiphawksak mahmah hi. Tua ahih manin a beisa nuntaknate ka ki-et ciangin Pasian a ding ahi zong, mite a ding ahi zongin ah ka lungkimin na sem kha nai lo ka hih manin, mailam nuntakna sungah Pasian in bangtan nuntakna hong kawm ding thei lo ahi zongin ah tua hun sungin ah thupha ka hih theih zahin Pasian i hong piak nuntakna mate zangin ah, kei i nuntakna sungah a thaka ka phawk bang hileh, mi tungah thupha bawl cih ciangin ah mi khawng va pia zuaizuai ding, na va sem zuaizuai ding, va huh den ding cih hi tuan loin, nisim i nuntakna sungah kam khat i pau ziauna tawh mi tungah thupha kibawl thei in, kam khat i pau loh ziauna tawh zong mi tungah thupha kibawl thei hi. Tua pen tu sung tengah ka lungsim a Pasian in kei a dinga zong kitangsam ahihna mate, thu hoih thupha tampi tak Pasian kammal om mah ahi hangin ah tu sung tengah ka lungsim a Pasian i hong phawksak thute mate hong hawmsawn nuam ing. Nisim i nuntakna i kam sung panin thupha luangkhia thei ahih manin, innkuan sung a ding, i zi i tate, i pasal a ding, pawlpi mite a ding, i lawm i gualte a ding, naseppihte a ding, innkuan a dingin ah thupha vive hi hang cih i nuntakna sungah kilemna a piangsak thupha minam i hih tawntung ding cih tua hong hawmsawn nuam ing. Lungdam mahmah. Lungdam hang ei le. Bulletin sung ka et teh nai 2 kipan ding cin a tawpna lian bel om kei in maw. Ei, Topa i zat tantan ci lo dia maw. I thu ngetnget pen hun saupipi mazang nuam a biakinn a hahkat kei te hi te maw. Mi kiangah i kikhop tak cianga, hun tom lua kici kei in a mate. Biakinn i neihte zong hun sau lua kici kha thei zel in a. I thunget zong bang ci hiam cih zong mate. Lungngai khawm zel a, tha la khawm ni cih maw, tua hong zawn nuam ing ei. In a, tutung kong kuanpih uh thulutang pen eite a dingin a hoih pen hong gelsak i Pasian maw. Eite a dingin na khempeuh a sia hong gelsak lo a, a hoih pen hong gelsak i biak i Pasian hi cih mate. In a dengah i simsa uh mah bangin ah Jeremiah a lian 29, 11 panin ah 13 tan in ah sim kik nawn kei nin, dengin ah sim khin hi hang. In ah a thu bulpi lak ding ka deih in ah, David i nuntakna ci nin, Samuel masa a lian 30, 31 mate, tua ciang, tuate Samuel nihna a zong kizom to in maw, khat le nih ciang khawng en to kawm in ah, tuni in i tuah thute tungtawn in ah Pasian in ah ei a dingin ah bang hong gelsak hiam? Tuni in Pasian i hong gelsak tel kha lo a i om hun mate, i kalsuan hun tampi tak om ahih cianga, haksatna i tuak takteh, i lungkia, i thanem in ah kipuk thei e. Tua khit teh Pasian i hong gelsakna thu i tel loh takteh, i theih loh tak cianga, ei i nuntakna pen i ut bang kinungta kha e maw. Bangmah phamawhsak nei se lo. Tua bang dana kikalsuan kha hi. Ahi zongin ah Pasian in nang le kei a dingin ah bang gelna nei hiam cih tel lehang pen a om mawkmawk dingte hi lo mate. I ut banga a nungta dingte hi lo. I hihna pen nakpi takin ah kei nuntakna mahmah sungah zong ka kiphawk mahmah hi. Tua hi in ah hih Lai Siangtho Samuel masa a lian 30, a neu 7 pan hong sim ning mate, 7 pan in ah 8na ciang khawng sim mai ni maw. Tua ciangin David in Ahimelek tapa Abiathar kiangah, "Siampi puan hong paipih in," a ci hi. Tua ahih ciangin Abiathar in David kiangah siampi puan a paipih hi. Tua ciangin David in Topa thu dong a, "Hih mihonte ka delh ding hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Delh in, bang hang hiam cih leh na pha taktak ding a, na mite na honkhia zo taktak ding hi," a ci hi. I simkhiat Pasian kammal a thakin ei a dingin ah Pasian hopihna hong hisak ngiat ta hen. Indeng a i cih mah bangin ah Pasian in gelna, mate, kimna nei ngiat ahi ve maw. In kei i nuntakna zong ka gel ding tampi tak om ci ni. Ahi zongin ah i gen zaw dingin ah Pasian kammal Lai Siangtho sungah a om Samson i nuntakna tawmcik khat en pak leng. Samson pen a nu i gil sungah a om lai-a, mate, Pasian mi ngiat ding, Nazir dinga Pasian in a teel ahi ve. Tua hi in ah a nu mahmah zong lenggah zu bek hi lo in ah lenggui tawh a kizom limna khat peuhpeuh ne lo ding, siangtho om ding. A tapa hi nai lo, tua a teel a pai a nu in ah, mate, khamtheih zu ahi zongin ah tuate zang lo ding ci-in ah Pasian hopihna a ngah hi. Tua hi in ah Samson pen hong suak in, Pasian in thupha pia in ah, Pasian in a mite a gumkhia ding, a honkhia dinga a teel ngiat ahih mah banga Pasian in vangliatna pia, mate, thahatna pia, a kisap hun tak cianga a galte zong va zo maw, humpi zong pen va balkek ziau ahi na, tua zahta thahatna le vangliatna tawh kidim hi. Ahi zongin ah hih Samson in ah Pasian in ama tungtawnin bang sem nuam hiam, bang geelna nei hiam cih peuhmah pen ngaihsun kha vet lo ve. Ama i hatna pen ama a dana ngaihsun in ah, ama deih bang, ama ut banga zat sawm ngiat ahi ve. Hong khanglian hong tangval mate, dawi biate ci nei, Pasian a um lo mite tawh hong kingai in ah, tua bang an ne khawm tui dawn khawm a hong om. Ama i hatna pen bang, a mite a gumkhia ding, a biak Pasian pen mite in a theih nadinga amah thahatna a pia ahi ve. Ahi zongah aman tua dana na zang lo, Nazir cih ciangin ah Pasian teeltuam mi mate, misi tawh zong kizom lo ding ahi na, a si a innkuanpihte na leng a si a hang zong tua misi pen lawng thei lo ding cih zah donga thukham a om sok diudeu ahi ve. Ahi zongah Samson in ah tua a nute tawh mo dong dinga hong pai tak ciangah humpi khat pen keelno kambal bangin ah hong balzan hi ci ziau ve mate. In tua pen si in ah phamawh lo. Hong pai kik tak ciangah tua a sisa pen va vil kik sese e. Ahi na, misi lawng thei lo ding, a si peuhmah a lawng thei lo ding, a kininsak lo ding a ci pan pen tua humpi a si pen hong et tak ciangah a sungah khuaina om in ah ne sawnsawn ahi ve. Ne lailai ci ni maw? Pasian i deih loh bangah hong nungta mawk hi ei. Tua ahih manin ah amah Pasian i gimna, Pasian i geelna tel lo ahih manin ama nuntakna tua bangin hong pai in ah a tawpna ah bang, tua ama i hatna mah tawh sihpih mawk ahi ve. Tua in ei sungah zong Pasian i up khit teh, i nu i pate zong Pasian a na san khit uh tak cianga ei pen Nazir mi i ve. Kha Siangtho in hong ciamteh ci ve maw? Jesu Khazih Gumpa Topa a i san khit ciang, tua Kha Siangtho i ciaptehna ngahte pen ei pen Nazirte i ve. Pasian mite. Pasian hoihna ei tungtawna a kilangkhiasak ding. Pasian a thei nai lo mite in ah ei i nuntak zia hong muh tak cianga, aw, hihte i biak Pasian pen a thuman Pasian hi vaw, a biaktak ding Pasian hi vaw ci-a hong tel theih nading ahi ve. Ahi zongah ei pen Pasian i hong geelna, Pasian i hong sapna, a siangtho minam mate, a siangtho pen, Pasian i sianthona tawm en pak lai lehang, biakbuk tawh na kigenteh ahi ve mate. Moses in ah tua biakbuk a lamtak cianga, hih teng bang biakbuk ci leng, hih pulpit pen siangtho pen mun mate, tua khit teh siangtho mun, tuate mipite omna ci nei, dawl thuma om ahi ve maw? In siangtho pen munah pen siampi a kicite kum khata khatvei bekbek a lut theihna ahi ve. Tua zong a lut dingte hoihtaka kisiansuah phot, bang hang cileh Pasian pen siangtho lua mahmah ahih mana ei mite tawh kisawh theih nading khat zong om lo. Va kisawh leng ei pen i lungsim gina lo mate, nitna tawh kidim ahih tak cianga si ding hi mawk ahi ve. Pasian i muh leh a mute si ding a cia Pasian pen kilak lo. Ahi zongah kum khata khatvei mawhsut ding, siampite a lut ciang amau mahmah kisiangsak. Pasian deih bangah a sian kei le zong tuate si thei ahih mana a khe a khau kivawh hi ci lai mate, tua zah dong hi. Ka cihte i Pasian pen tua zah taka a siangtho, tua zah taka sikan a nei ci mah hi ni maw? Hi napi in bang hangin ah eite tuni in ah amah tawh holim theihna, amah tawh kamkup theihna ngah i hiam cih leh Jesu Khazih hang ahi ve. Tua Jesu Khazih in ah thukham kalhna khempeuh hong sepsak khit tak ciangah ei pen midik misiangtho kitang in ah amah tawh hoihtaka kizom thei. Tua pen i hamphatna ahi ve maw? Tua hi teh Jesu Khazih Gumpa Topa i san khit takteh kei pen midik misiangtho hi ngei. Peter masa lian 1 neu 9 na sawm mate, ei pen siampi nam, kumpi nam, ahi na, a siangtho minam. Tua pen thu um mite i ngah ahi ve. Tua hi teh kei pen siampi nam hi ngei. Siampi nam i hih leh Pasian phat ding, Pasian pahtawi ding, mite adinga biakpiakna pia dingte mate, mite adinga. Kumpi nam i hih leh pen kumpite in pen puan mawkmawk zong silh lo ahi ve. An maimai zong ne lo maw kumpite in. A siangtho a limci sitset mate. In hih England te kumpite khawng i et tak cianga bang ci, amah a puan silh dan khawng uh hi sitset ahi ve. Ei dana ut dana sawtcia khawng tawh pai ziauziau cih bang dan om lo mate. Kithawi sitset. Bang hang cih leh amau kumpi nam mite tawh kibang lo. Tua ahih manin nang le kei zong Jesu Khazih Gumpa Topa i sak khit ciang a siangtho minam hi hang. Halleluiah. Kumpi nam hi hang, siampi nam i hih pen phawk peuh lehang i nuntakna ei deih ei ut banga nungta dingte hi het lo hi hang cih pen hong musak ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei takte ei hihna kitel zo lo, kimu zo lo, Pasian hong gelsakna, Pasian in bang dinga hong gelsak cih zong kithei lo i mana ei hanga mi tampi takte na puk mate. Mi tampi takte in Pasian thu na theih lawh lo ahi na. Tua pen Satan in a gekpi a hong gek ahi na. In Mahatma Gandhi zong hih lam a sang, England a sang a kah lai-ah pen bang ci, hih Khristiante i kammal Lai Siangtho pen thupi hoihsa lua, a diaka Mate a lian 5 mate. Amah zong tua mikangte kikhopna a va pai leh mivom le ui biakinn sung lut lo ding ci ahih mana India pen Khristian gam hong suak lo mawk ahi ve. Bang hang cih leh ei pen limpha na hi zo lo. It ding kilawm bang it zo lo mate. Ei le ei kici ei na. Tua hanga, tua ahih manin tunin ei i nuntakna sungah zong Pasian tate i hih khit teh, teelna i ngah khit teh, ei pen teel tuam mi hih mana Pasian i geelna banga a tangtungsak dingte i hih lam pen a masa in ah i gen nuam hi. Tua hi in ah hih Lai Siangtho mun sung i sim tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh David pen a galtaina pana Philistine-te gamah va teng ahi ve mate. Philistine-te gamah a va ten tak cianga Philistine kumpipa in David pen pakta lua, it lua hi mai ve. A sawl peuhpeuh hih zo mawk ahih cianga maw Pasian in ompih ngiat e. Tua ahih tak cianga it mahmah, maipha ngah mahmah in hih Israel-te le Philistine-te pen a kido den ahi ve mate. Tu tawm beka a kido hi lo mate. Hih Lai Siangtho kammal sungah i muh phet a kipan a Philistine-te le Israel-te pen nakpi taka a kido den, a kido den ahi ve maw? A kido den hi. Tua hi in ah hih sung mun 30na i tun tak cianga tua Philistine-te sungah David le amah i a lawmte teng pen khua khatah teng in ah tua sung munah a nungta hi ve maw? David in ah tua sungah galkap 600 nei cih pen hong gen mate, galkap 600 nei. In tua khit takteh Philistine-te le Israel-te Saul kumpipa maw, Saul kumpi tawh hong kido ding hi ta. Tua in ah Philistine kumpipa in ah bangbang hi leh, David aw, nang pen na paina peuh, na sepna peuh ah Pasian in gualzawhna hong pia, na Pasian in ah gualzawhna hong pia cih tel ka hih manin ah kei hong zui in, nong zui ding hiam a cih ciangah hong zui mah ning ei, na cih bangbang in ah kalsuan ning ei, hong dopih ning ei ci-a thukim a amau zong tua galphual ah va pai ahi ve maw? Galphual a tun tak cianga Philistine-te galkap mangpa in ah hih David i cih pen thei lo na hi uh hiam maw? Saul in a tultul that, David in a thenthen that a cih pa hi. Tua hi in Israel-te tawh kipawl ziau leh i gal i langkhat hong hi dinga ei teng pen hong vat mai ding hi, thei lo na hi uh hiam? Ci-in ah ciahsak kik ahi ve maw? Tua pana galkuan dinga a pai teng pen amau i tenna Ziklag ah hong ciah kik tak cianga bang ci? A inn a lo khempeuh kang ci pen. Khat zong om nawn lo, mei kang suak khin, huit suak khin ta. A zi a ta om lo, a gante om lo, bangmah om nawn lo. Amau zong khualzin gim phingpheng ah hong ciah uh ahi ve maw? Galkap 600 tawh. Tua in amau zong dah citak dah in pasal topi takpi pen a thabei dongin kap hi ci zen ahi ve mate. Thabei donga kap cih bel kikhem zo lo ding ahi ve maw? Tuibuk thei khat tawh bel kikhem zo lo kha ding ahi ve. In pasal to takpi uh tua banga hong kap uh. Bang hang, a zi a tate om nawn lo. Tua in ah a nuntakna uah lamet om nawn lo. A it a ngaih a zi a ta om nawn lo. A neih a lam a om nawn lo cih nading thei lo in kap citak a kap laitaka a galkap hun khat tenah David pen suang tawh denlup dinga hong pang ta hi ve. Nang hangin ah ka innkuanpihte, ka neihsa ka lamsate a sum hi ung, ci-in ah suang tawh denlup dinga hong pang in ah. Tua tak ciangin ah David in ah bang ci? Note gutap buluhte, mi gina lote hi napi uh cin, ken kong pattahsa a hih ciang a tung hi lo na hi uh hiam, ci se lo e maw? A lungkham laitakah aman dawng lo in ah Topa ko e. ka puan, ka siampi puan hong la un ci. Halleluiah. Siampi puan la in ah Pasian tawh holim in ah Pasian tawh kamkum hi. Hih sung munah haksatna, lungkiatna, lamet beidong i tuak laitakin ah ei i mitmuh, ei i khansa ciat tawh thu le la vaihawm ding hi leng pen khat le khat kidona, kithahna a piang lian ahi ve. Gal le sa maw, a makaipipa uh zong suang tawh denlup dinga pang ahi na. Ahi zongin ah hih David i nuntakna i et takte, ama lamah zong kuamah pang nawn lo kha mah ding. A galkapten zong thah dinga deng, lau mahmah ding. Amah zong a zi a ta sum maw te. A dangten zi bangzah nei hiam thei lo, David bang zi nih nei hi lai ve maw tua sungah. Davala a sum suak lo dia. In tua banga haksatna a tuak laitakin ah Topa mah hong ko hi. Topa maipha hong zong hi. Topa aw, bangci kalsuan ding ka hi uh hiam? Koi bang danin gamta ding ka hi uh hiam? Ci-in ah Topa hong dong hi. Nu le pate, tuni-in ah eite i nuntakna ah haksatna om lo hi lo mate. Haksatna pen bang haksatna kibang kim lo, a kituak tek hi. USA om ta leng, Kawlgam om ta leng, koikoi om ta le hang pen tua haksatna, buaina, lungkhamna, gentheihna, khitui luanna i cihte pen i tuak tohtoh mihingte nuntakna ahi. Hihte sungah i nuntakna ah gelkhelhna a om lo dinga, Pasian maipha mah, Pasian khephung mah i zot den ding pen thupi hi. I nupa kal ah zong i buai laitakin, nang na tua ci ve leh, na tua hang ahi ve, tua nong ci hang ahi ve ci leng, kilai ding lo ngal, thu dang om nawn lo mawte. Kei zong hih USA na sem thei lel ing ci ei na, nupiten zong. Kei mahmah, kei le kei zong nungta thei lel ing, a kici thei luai ve, i ci le sa tawh maw. A hiang tua bang hun ciang Topa khephung zuan leng maw. Innkuan nuam, innkuan hoih, Pasian lim le mel a kilangsak dinga Topan nupate hong gawm na hi gige ve. Tua hanga nih hi lo in ah khat hi ci mate. Ei pen pum khat i hih lam pen kitel le hang a kikhen thei ding thu hi lo. Tua banga haksat hun ciang Topa bangci kalsuan ding, aw Topa, kote in bang gel ding, Topa dong leng lampi hong hilh ding ahi ve. David pen haksatna a tuak cim, lungkhamna a tuak cim a, Topa bangci kalsuan ding, bangci dan in ah nungta ding ka hi uh hiam, Topa dong, Topa kiang dong hi. Tua ahih manin ah Topa hopihna ngah inla, va delh in, amaute koi sungah pai, koi lam zuan, koi pana hong kuan, koi lamah ciah cih zong a tel hi lo, a thei hi lo ahi ve maw. Tua ciangah Topa kiang dong in ah va delh in, a pai nading lampi hilh hi mawk ahi ve. Halleluiah. A pai nading lampi hilh, a galte omna lampi hilh, tua lamah va pai in ah, va pha in ah, va ngah kik takpi hi. Halleluiah, Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Tua ahih manin ah hih sung mun i etteh, i lungkhamna, sinkhamna, i kitot, i kibuaina, i supna, i hehna, i thangpaihna cihte pen Topa tawh holim lehang, tuate khempeuh pen ei a dingin ah thupha hi ngiat ei. Halleluiah, khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. David zong Pasian a dot mana, a galkapte zong it, a zi a tate zong ngah kik, a van khempeuh a veka a pelem khat zong om lo hi ci e. Tua khit ciang a galte van khempeuh ngah ahih cianga davala hamphatna ngah ahi ve. Tuate i haksatna i cih khawng maw, sum taktak hang i cih khawng, i kitotna khawng mate, i kihehsakna cih khawngte pen Topa in ah ama kiang i zot ding a deihna na hi zaw gige hi. Tua man i khua i leite zong i et tak ciang maw, hih bang lawmlawm i khang in zong tuak ngei khang i cih thu le la tampi tak om ding e. Piang thei vet kei, pai mahmah dih vo, kuankhia dih ni i cih nopna zong om ding e. Ahi zongin Topa dong lehang Topa lampi hong honsak ngiat ding e. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei Pasian a it a tate, Pasian a um, koi sung koi sung munah om ta lehang, Pasian tawh i kopnak le i supna, i guallelhna, mite simmawhna, zahkona, i tuakna khempeuhte pen Topa in ah ei a dingah maipha hong hisak ngiat ahi ve. I gam i lei mahmah zong ei maipha ngahte hi lo ve ang mate. A pil lo pen dinga zong hong kikoih ngiat. A tuni ciang donga zong ka tei a nuam taka Tedim khuapi zong a tung nai lo ahi ve. Ka tei a tung cih hang suang lompi tungah kipai lai ven. Maw. Tua zah cianga i haksatna hi. Mate. Chin kici leng, a ko i khang ciangciang ci ni, tun bel mite bel Kawlpau zong siam mahmah in ah, Kawlpau kisiam peuhmah lo. I pate zong galkap tampi tak omte napi in ah, a tamzaw pen a Kawlpau uh pen hi phangphang ei mate. Tua bang dan a kihi in ah, hong ki-enpi khol lo ve. Ahi zong Pasian kiphatphat thu kingen ngen in ah, i nu i pate zingsang khuavak ma a biakinn pai a thu a na ngen ngekngek hi ve. USA a mi hizah om ding cih a kitheih ma pekpek, lametna zong om lo, bangci ding cih zong a kithei lo. Pasian kiphat, Pasian maipha kizong, bang hiam i nget ding cih zong thei lo in ah, khuavak mahmah a kipai hi lel ahi ve, thu kingen ngen. A hun a tun ciang Topa in ah lampi hong honsak in ah, a US, Canada, Australia cih khawng, Norway cih khawng, gam thupi teng hong puak ziahziah mawk e. Tua pen ei khang hi ven, i theih hi ven mate. Eimau mahmah zong biakinn a kipai ngekngek hi ven. Tun hih a nopna khawng tungah khe khawng tawh la pai lo a thu i nget nawn loh hang maw? Hih sung i tun teh bel Pasian bang bel khasia mahmah ding e mate. Thu nget huai ngiat hi ven mate. I khe bang tawh pai nawn lo, mawtaw tawh vive hi mawk in ah, nguai Pasian in ei a ding hong gelsak zia, Topa hong hausak in cih khawng bel en thu ngen thei in, a hiang bangci hau ding, bangci ding cih en tel het lo. A hiang Topa in ah nidang pek a i nu i pate i thungetna, Pasian a biakpiakna maw, thu um masate bang pen u le nau sung pan kihawlkhia ngiat a, u le nau beh le phung pan a kiphiat ngiat hi ven. Tua sung pan ah i khankhiatna Topa in ah a mawkna hong suaksak lo. I gam i lei zong pilna sang, min le za lian ding tampi takte zong Pasian um a, Buddha a suak kei nak leh pen nasep a khawl vilvil te hi ve hang mate. Topa'n lampi hong honsak ahi ve. Kumpite in bangzah takin hong khak cip hang, Pasian in lampi a hon nak leh khak zo lo. Teti hi ngiat hi hang e ei teng. Tua ahih manin en bang hang Pasian phat lo ding, bang hang Pasian pahtawi lo ding maw? Hih bangah inn hoih inn nuam sungah Topa i phat ziahziah ding ahi ve. Halleluiah. Kei bang ka theih ka neu tung vua, biakna sung mah pan kikhang in ah, khangnote in guitar deih lua hi ta. Lo khawh lawh kei, lo kuan a cial ding zong ki-um lo, sum om lo ei ciang maw? Tua banga zong in ah, pawlpi bup in khuazang phial mah kihi napi in, guitar khat lei nading pen hanciam cih tak kihanciam in ah, tua zong a hoih pente kilei zo lo hi lai ve. I nuntakna tua sung pana Topa i kimna le geelna nei a hong lapsang zia ka gen nopna hi. Tun hih sung mun panin ah, inn ah nang bang deih, na deih a om nak leh Topa a lei zo dinga thupha hong pia hi ve. Tua ahih manin Pasian i teel mite, gimna sunga hong koih mite ahih manin ah, haksatna i tuak ciang, lungkhamna i tuak ciang, sum le pai khawng tawm khawng i neih ciang, sum le pai khawng tawh mi thangpaih nang, mi heh nangin zang het lo ding hiam? Topa bangci nungta ding, Topa bangci kalsuan ding ka hi uh hiam? Topa maipha zong peuh lehang, Topa lampi hong honsak ngiat hi. Halleluiah. Hih haksatna, gentheihna i cih khawngte pen Topa in ah ei a dinga lampi a na hon honsak na hi lel e. Maw, hih Ziklag pen amau nop a sak mahmahna, khua le tui banga a tualbual nasa pen Topa in halsak hi ci e. Amalekte in do a, a hal ahih hanga Lai Siangtho sungah Pasian in halsak hi ci e. Tuate i khua i tui khawng a kihal zong pen a galkapte tektek zong nun Pasian i geelna khat zong na hi thei hi maw? Tua hi-in ah David i nuntakna, sathau a kinilh a kipan a kumpi a suah dong pen kum 15 sung tawntung tua banga haksatna sungah kivialvai ahi ve. Tua hi-in ah galkap honpi tawh lungchung taka nuam taka a ten theihna Ziklag pen a inn a lo kihalcipsak, a zi a ta teng kilakkiksak. Tua pen Topa i sep hi ci mawk ahi. Tua hi-in ah a zi a tate a ngah khit ciang hong ciah kik in ah a inn a lo om nawn lo mate. Tua sung munah teng ding maw, teng lo ding, aman Topa na dong ahi ve. Topa aw, tua ahih leh ko hih sung mun panin koi-ah pai ding ka hi uh hiam? Bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding ka hi uh hiam, ci a dot ciangah Topa in ah bangci, Hebron ah pai in ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa in a za khan nuam hi ta hi ve. Nang pen hih Ziploc ah nuam a sa, hih Ziploc ciang bekah a nungta dinga kong teel hi kei. Israel buppi, ka teelsa ka mite buppi a makai dinga kong teel hi. Hih tengah om nawn ken, na ni na kha cing ta ahih manin hih sung pan na paikhiat loh phamawh hi a ci hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi na tua Philistine-te le Israel teng kidona Saul le a pa ta teng si. Israel teng gal le la hong om ta. Tua sung mun pana amah a delhdelh, amah that dingah a zongzong Saul hong sih tak ciangin ah Topa in Hebron ah pai in. Hebron ah a om tak ciangin ah Pasian in ah sathau a nilhsa bangin kumpi dingin ah tua sung munah kum 7 sung sem hi. Tua ahih manin ah hih inn le lo kangtum ah khasia a kap in ah, mate a nautangten zong David pen a den lup sawm laitakin ah Topa in ah amah i geelna, amah i gimna a tawsawn a tun nadingah Topa in a nasepna na hi hi. Tua ahih manin tuni in ah i sup i baina cih khawngte maw, Pasian in ah hong lamsang nuam, Pasian in ah a sangzaw thupha hong pia nuam hi cih pen kei bang um ngiat ing. I gam i lei kang mah mate. In, Pi Dawta khawng bang ci lehang, ei le ei a i lam tohtoh hi le lai ve mate. Hi mah lo hiam maw? Kua engineering suaisak ngawp se hiam mate? I lampite khawng zong a tang sitset cih bang om se hiam maw? Pasian in khuapi thupi mahmah hong suaksak nuam ahih manin hong halsak hi phot ahi ve. A no le no phiat un ci-in ah kiphiatsak leng ka laisai tangtel sih tan bang ding vive hi mawk veng maw? Tua ahih manin ah tun pen Topan khuapi hong pia nuam lua ahih ciangah lamzikte pen a tang sitset ding. Halleluiah. Innte a kilam ciang zong ahi nengneng hi lo ding mate. Ta inn that bangzah, New York khuapi mahmah banga a kiciang sitset dinga Topan geelna a nei ahi ve. Zomite khuapi a cih mah banga mate, tui hel lo a sit sitset hi lo hia? En a sia i muh hang Topan a hoih zong geelsak ahi lam phawk ding hi hang. Tua ahih manin Topa in ah bang geelna nei hiam? Topa in ah i gam i lei a ding bang geelna nei hiam ci-in ah tunin Pasian a um, Pasian a muang, Pasian a nei, a nungta Pasian a muang, ei a dingin ah mailam a ding geelna hong neihsak Pasian kiangah kiko zaw ni. I hehna, i thangpaihna, i lungkiatnate mite tung tusak lo zaw in Topa nangma geelna bang hiam? Tua sung munah kalsuan zaw ding hi hang. Tua ahih manin inn le lote i lam kik ciang, engineering te lampi suaisak in ah, inn le lote tua bang danin ah bawl kik le hang pen maw, lampi buan nianua cih khawng om lo ding mate. Siang sitset ding ahi na. A US om ta, i mit vak ta hi ve mate. I dai lem buk dante khawng zong inn pua khawng koih nawn sam ding a maw? Hi lo hia? Setbing thu nangte khawng, mawtaw thu nang khawng hi zihziah ta ding ve mate. I inn lamte pen bawng leng koih nang bek hi in, mawtaw koih nang kingel kha lo ve. Mate, tuate khawng pen tun mawtaw khawng koih nang mate, ahi sitset dinga a lam dingte hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei lungkiat nang om lo Pasian a neite a dinga, Pasian in ah ei a dingin ah hoih pen hong gelsak Pasian hi. Tua ahih manin ah ei a dingin ah, i mailam a dingin ah Pasian in a hoih pen hong gelsak. Hih no a dingin gelna ka neihte pen no na theih loh hangin note siat nading hi peuhmah lo hi ci ngiat ahi ve. I hamphat dan tel leng, Pasian i neih khak lam tel leng maw, i siatna pen zong i hoihna pen hi ven. Tua ahih manin tua Ziklag a kihal khit tak cianga David pen Hebron ah hong kituanin kumpi hong hi ta hi ve. Galtaipa pen kumpi hong hi ta hi ve. Thunei pen pa hong hi ta hi ve. Zingvaihawm pa hong hi ta hi ve. Pasian minthanna a kilatna David kumpipa kici mawk hi ven. Tua ahih manin tuni-in ei zong lungkia lo ding hi hang, nu le pa sanggamte. I hehna, i thangpaihnate pen ei thagum hatna pilnate suangin thuk lo ding hi hang. Pasian geelna lampi tawh kizui-in kalsuan ni. I haksatna, i supna, i baina i cihte pen hih sung munah om nawn kei uh. Hih bang dinmun ciang hi nawn lo. Topa na sang zong lam nuam hi. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Oh, lungdam hang ei. Tua ahih manin na khat peuhpeuh haksatna i tuakte muhna nam nih om den ahi ve mate. Tua muhna nam nih sungah pawlkhatte lungkiat nang hang hi, na tua ci hang hi, tua bang na hih hang hi kici den ahi. Tua in ah thanemna hong piangsak, kikhenna hong piangsak maw. Ahi zongin ah, aw, hih bang Topa in ah a hoih i mailam a ding gelsak zaw hi. Topa in ah a zah tampi thupha hong pia nuam zaw hi, cih bang dan a kalsuan thei lehang i nuntakna pen hong picing semsem ding hi. I thubulphuh a om mah bangin picin kum hi ngiat ahi ve maw. In i picin theih kei le bel Topan na lian hong semsak ngei lo ve maw. Na picin a ahih leh hauhna cih khong Pasian a dingah hamsa hi lo. Makai cih khong pen Pasian a dingah hamsa hi lo. Ahi zongah picin ding a kisam ngiat ahi ve. David zong Pasian in a teel a naupang no tuucing hi lai ve maw. Sathau a nilh a. Ahi zongah a picin nadinga Goliath tawh va kidosak pah e. Tua Goliath a do ngamna pen a Pasian i hih theihna aman a pholak hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Aw, a mai-a pen kihta lo ahih manin ah hih pen kizang thei mah in cei a ci ciuciau ahi ve. Tua khit teh bangzah lungduaina, bangzah thuakzawhna, Pasian in manpha a sakte manpha a sak theihna, a sak theih lohna cih a ze-et nadinga Saul i delhna kum tampi sung na thuak e. Tua hi ciangah David in amah i nuntakna ah, aw, hih Saul cih pen mi khat bel hi mah, ka galpa hi mah, that leng zong kingah mah, mate a thah hun ding zong hun tampi ngah. Ahi zonga Pasian i zia na kan ahih manin ah hih Pasian i sathau nilhpa pen ka khut tawh that ngei kei ning ei ci ahi ve. Saul a sih laitaka tua Amalek mipa a tangkopa zong pen nang sathau nilhpa na thah ding a tuapa a thatpa ahi ve. Amah a lungdam mahmah ding tawh kibang. Ahi zongin ah Saul, David i nuntakna i et ciangin ah Pasian in manpha a sakte manpha sa ngiat hi. Tua khit ciangin ah min le za, kei sathau hong kinilh khin ahih ciangin ah kei pen kumpi hi ngei ci le zong mi honkhat ngah lel ding e mate. Saul in ah kumpi a sep sung mah zong kei zong ci-in ah pawl na phuan henla na ding le zong honkhat mah ngah ding ahi ve. Ahi zongah amah tua dana nungta lo. Pasian in ah ama hun a piak mateng pen ngak zo ahi ve. Ngak cintenna maw. Tua dinga zong Pasian mite pen i kisin ngiat ding e. Ei pen tu le tu a dik i sak kei leh dik lo man lo kalsuan ngawp sawm pah e. Pasian zia bang hiam cih kikan peuhmah lo. I lungduai zo lo, i sin tom ahih ciangah tua bangin hi to mah leng buaina piang toto mate. Tua ahih manin ah David i nuntakna pen i etteh ding tampi tak om. Lungduaina kisin ngiat. Tua khit ciangin ah Pasian in manpha a sakte pen manpha sa ngiat. Pasian in ah hih lo ding a cihte zong lah hih giap lele, sem ding a cih le sem ngiat. Hangsanna. Tua ahih manin ah tunin nang le kei zong i nuntakna sungah khanghama, picinga, gah limci i ngah theih ding pen Topan hong lamen ngiat. Ei hanciamna, ei mitmuh zona hi i kisakna tawh Pasian in na sem vet lo. Ama i ngaihsutna, ama i gelna za ah za i pom tak ciang beka Pasian in na sem ahi ve. Tetti khat hong pang lai pak leng. In sang Falam pan ka man khit tak cianga khua a ciah hi na. Khua ka tun cianga ka mitkha ah pen khuasung vak taleng tua beach ngei a Mangkangte a lum bekbek bang cia a tua nitang awi a a om zihziah bekbek mu e, ka mitkha mu mu. Kei la volleyball ka tom mahmah hang, volleyball uk cih tak uk e ngaw. In volleyball khong beng in ah tua ciah suk tualpi pan ka mitkha lui in ah Pasian in pen US hong puak kha ding hi vaw ci. Sum le pai bel nei vet lo. I pai theih nading zong lampi om lo e maw. In ah tua bang dan ah paipai in. Tua le kum khat tua sangsia sem kawma pawlpi a sem in. Tua sang a man khit tak cianga Zangkung tuak ding pen ka lungsim a om cianga bangmah thu le la zong om lo. Zangkung tung leng pen na khat teitei hong piang ding hi ve aw ci e maw. Tua pana Zangkung va tuak in ah. Tua le Malaysia om ka ute in ah kei India lam sang kah nuam ing, nong huh zo ding uh hi a ci lai ka khak leh. Sum le pai bel kihuh zo ken, Malaysia pai la kum khat kum nih na sem tua tawh sang kah in ci. Aw ci. Zangkung a tuak pak pen Malaysia tung kai ve. Tuate Malaysia pana zong US lampi pen kankan pong e maw. Pai theih nading. Tua le mi khat in ah Australia lam pai nading lampi om 10,000 nei leng, a Malaysia sum a maw. 10,000 nei leng lampi om ci-in ah. Tua pen zong simsim in ah a 10000 lah i khol zawh ding om tuan lo i cia, tua bangah om toto ci ni. Om toto in ah UN Council in tua bangah kalsuan to in ah. A hiangah hun khat takteh US bel ut nawn keng ei, kici a tung nai lo pen maw. Ut nawn keng, Australia lam mah hahkat ning ei ci-in ka lungsim sungah tua dan a ngaihsun in ah Australia lam khawng kankan in ah tua dan a pai toto in, a UN ka seuh pen 2003 a ka seuh hi in ah, a dan la thei se lo maw, kei bang hai mengmeng pian kai ciang a. In va pai in ah a UN ten bang kong huh ding uh om a, bang haksatna om a ci, bangmah om kei va ci zel. Hi lam khawng i tun tak ciang a, hi mah hi mate. Ka gam uh la ciah thei lo, hi tengah la om thei lo ka hih manin ah cih dan a gen ding na hi ei ve maw. I theih theih takteh a refugee dan i cih pen bangmah thei lo i cia, bangmah om kei ci-in hong ciahsak in ah kha guk bang hong khan zel in kum 3 val bang sawt e. In tua takteh ni khat tak ciangah ka paten zong nang pen US pai ding hi ci, amau thungetna pan ngah hi ung ci zel e. Kei bel tua khawng a na ut nawn lo pian nong. Tung nai lo pipi. En ah ahi zong a hun khatteh ka lungsim sungah Pasian in ah hong piak mate vision pen hong tungsak ding hi. Topan US hong tungsak ding hi ci a za a za ka lungsim ah ka pom tak ciang a UN ngah in ka ngah kha 4 kha 3 sungah pai zen ka hi ve. In hih sung ka gen nopna a bang hiam cih leh Pasian hong piak vision te zong pen maw, Pasian in hong sem ding hi. Maw taw, Pasian in ah hong tangtungsak ding hi ci leh a lampi hong honsak in ah kipai miumiau pong e. Dengah ka gen bang a, a gen siam cih zong hi lo mate. A thu le la a zia zong a thei zong hi peuhmah lo. Mite kiangah huhna zong a gen thei zong hi vet lo kai ve. Sum pia a sem cih zong a hih thei vet lo. Ahi zong Topa i hong piak vision te ka hih uh tak ciangah pen bang ci, Topa in hong puak hi. Halleluiah. Tua ahih manah ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh Pasian in ah hong piak vision te, geelnate pen Topa in hong hisak zo takpi ding hi. Topa in hong semsak zo takpi ding hi ci upna i neih ciang, Topa nang sem in mate, keima nuntakna zangin hong sem in. I ki-ap nak leh Topa in nang nuntakna, kei nuntakna hong zang ding hi. A siasa i gam i lei a puahkik dingin midang zang lo dinga, eimau tektek mah hong zang ding ve. Mangvom mangkangte zang lo ding Topa in. I inn i lo, i gam i lei a puahkik dinga kua zang ding? Nang le kei hong zang ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih mana Nehemiah te banga, Ezra te banga, Pasian mah dong tangtanga, gam le lei mah vei a, inn le lo mah puah zo ngiat dinga Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I haksatna, i lungkiatna, i khitui luanna i cih pen Pasian in i za hong khan nuam ahi ve. Halleluiah. Mite nuai-ah hong koih nuam Pasian hi lo. Pasian a nei zo mite, teeltuam a ngah zo mite, Topa in ah mite nin nuamah hong koih nuam nawn lo. Mite khut nuai-ah hong koih nuam nawn lo. Pasian vangliatna a kilangkhiasak ding, Pasian minthanna a kilangkhiasak ding, nang le kei nuntakna hong zang nuam hi. Tua hi ciang na biakpiakna i piak takte mawk biakpiak ding hi peuhmah lo. Biakinn i pai khawng tak ciang tha ngah kei ngei cia ciah nialnual cih khawng pen bel ngaihsutna kician nei lo hi ve. I Pasian sem thei cih mah te la sa zaza a. Aina, piang thei lo nate a pian thei lo laitakin a piangsak thei Pasian hi a. Tua a piansak ding pen nang le kei sung panin ah hong piangsak ding ahih manin ah gimna hoih, geelna hoih i neih ding ahi ve. Gim le geelna, tupna i neih kei leh, hih lam naupangte pau le bori ahi a. Cimtak huaisa biakpiakna khawng hi lo. Topa tawh i kihona, biakinn i pai ciang Topa bangci sem ding, bangci nungta ding, Topa hopihna, Topa i lamlahna ngah le ka laisai lungdam kipak taka kua i kham zong kul lo dianga awnga i kalsuan ding hi ngiat hi. Topa in ah ama minthanna a kilangkhiasak nuam a, nang le kei hong zang nuam hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in nang a ding a hoih pen hong geelsak, kei a ding a hoih pen hong geelsak. Ahi zong en tua pen zaza napi hangin ei a ding a ngaihsun thei lo. Pasian hong geelsak, i mailam hun a neipa tawh holim mahmah lo, thu ngen mahmah lo i hih manin ah bangmah tangtung lo ve. Hih USA zong gen toto lai mai ne tawm ci khat maw. In US i tun zawh kum bangzah pha ding, kei zong kum 15 val ta ci mai ni. Nung pek khawnga hong tungte i etneuna cih hi lo maw, ei teng sungah zong om dih ve. Gimna gelna a neite pen tun kupai business a sem tampi tak om ta hi ve. Aina, gimna la nei se lo, company bel lem lel he cia, kuan zel ciah zel, kuan zel ciah zel a a om teng pen tua ni tha mah tawh om lai hi ve. Aina, tua i te bang gim le tup neih ding kisam, gelna kician neih ding kisam. Topan bang sem ding hong deih hiam? Halleluiah. I hunte a manpha i zat ding pen Topan tuni-in ah hong deih hi. I hihna bangkimah Topa minthanna, i Pasian i vangliatna, i Pasian i a sep theihna, mizawngte a hausak i cihcihte la a sak ding hi lo, i nuntakna i zat ngiat ding ahi ve. Halleluiah. Pasian minthanna, Pasian vangliatna a kilang khitsak dinga nang le kei Pasian hong teeltuam ngiat, a sisan tawh hong lei ngiat, manpha hong sa, a nuntakna tawh hong khekte hi hang. Tua ahih manin ei i nuntakna manpha hi. Hih khawng la ngaihsun mel lo a lungkiatna tawh kisih sawm niangnuang cih pen Satan nasepna hi ve maw? Tua bang peuhmah tawh vangam kai lo ding hi ve. Si lo ve. Pasian minthanna kilang khiasak ding. Halleluiah. Pasian hong sawlnate sem ding. I gam le lei puah ding. Zogam leitangah lampi hoih pente khung ding. Inn hoih pente lam ding. Biakinn hoih pente lam ding. Sang hoih pente phut ding. Leitung khempeuh pan pilna hong kisin ding. Halleluiah. Pasian zia tawh makaih ding. Tuni-in khangthakte, eite Topan hong teel, vision, geelna a nei, ei adingin a hoih pen hong geelsak Pasian hi a. Tuate tungtawna ei hihna kilat nang hi lo, amah minthanna kilat nang. Tua ahih manin nang le kei tungtawna Topan nang hong zang nuam, kei hong zang nuam. Mi manpha, mi hampha i lam kiphawk in, Topa bang hiam ka sem ding, bang hiam ka bawl ding? I lungkhamna, i gentheihnate tawh kunin pukin ah khitui nulnulte hi lo in ah, thoto in ah, dingkhia in ah, Topa tawh holim khawm ni. Siampi puan hong la un, ka kiangah hong paipih un ci-in ah David in a cih mah bangin tuni-in, tu laitak, i haksat laitak, i gentheih laitak, gilkial dangtak i thuak laitak, inn le lo i neih loh laitak, Topa khe phung cuan ding hi hang. Topa lapsangna a ngah dingte hi hang. I Pasian in minthanna tang ta hen. Lungdam.